Presiden Republik Indonesia didampingi Menteri Pertahanan, Panglima TNI dan Kapolri menuju Maung 1. Mohon berkenan Wakil Presiden Republik Indonesia didampingi Kasal Kasau menuju Maung 2. Mohon berkenan Menteri Koordinator Bidang Politik dan Keamanan, Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan, Menteri Koordinator Bidang Pemberdayaan Masyarakat, Menteri Koordinator Bidang Pangan menuju Maung 3. Mohon berkenan Menteri Koordinator Bidang Hukum, Hak Asasi Manusia, Imigrasi dan Pemasyarakatan, Menteri Koordinator Bidang Perekonomian, Menteri Koordinator Bidang Infrastruktur dan Pembangunan Kewilayahan menuju Maung 4.